tenemos más camionetas. Otra camioneta Chevrolet muy bonita, que pertenece al mismo club. Buenas tardes, muchas gracias por visitarnos esta tarde. Primeramente, ¿cuál es su nombre? ¿De qué club nos acompaña? Queremos que nos hable de su camioneta, qué modificaciones tiene, qué tipo de camioneta es, motor, todo eso. Coméntenos, por favor. Mauricio Jaime, para servirlos, del Club GMC Chevys de Rosita.